Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe barita na uli di minggunta Minggu Kantate sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 150, na mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Hujahahon ma di hita, songon on ma hata ni Tuhanta. Haleluya! Puji hamu ma Debata di bagasan habadiaonna i. Puji hamu ma Ibana di hajanghajang ni hagogoonna i. Puji hamu ma Ibana ala hagogoonna angka na sumurung i. Puji hamu ma Ibana hombar tu hinagodang ni hatimbulonna. Puji hamu ma Ibana mardongan soara ni sarune. Puji hamu ma Ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu ma Ibana mardongan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu ma Ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panggora. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panonggahi. Sude na marhosa ingkon mamuji Jahowa. Haleluya. I ma ianggo sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon na hinaholongan di bagasan Jesus. Goar ni minggunta i ma Minggu Kantate. Sada minggu na marsoara na manjouhon sude nasa na marhosa asa mamuji Debata. Lumobi ma manjouhon tu sude jolma mamuji Debata sian nasa roha. Mamuji Tuhan Debata siala ni hagogoonna na sumurung i. Mamuji Tuhanta Debata ala ni hinagodang ni hatimbulonna. Karena segala keperkasaannya dan kebesarannya yang hebat, yang sangat sungguh luar biasa. Hagogoon ni Debata na sangat luar biasa. Dia ma i hamu angka dongan, hagogoon ni Debata manaluhon dosa, hagogoon ni Debata manaluhon sibolis, hagogoon huaso ni Debata manaluhon hamatean. Na tolu hal on na sungguh luar biasa, na so boi jumpang ni jolma di portibi on, na so dapot di tongatonga ni angka huria di bagasan panindangion ni haporseaon. Tolu huaso na gogo na mangondam sude jolma na di tano on, i ma dosa, sibolis dohot hamatean. Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus. Boha, adong do diboto hamu di tano on na boi mangalo huaso ni sibolis, na boi mangalo huaso ni hamatean, na boi manulak huaso ni haurahon ni dosa? Gariada hita jolma do na ditaluhon sibolis, hita jolma do na ditaluhon ni hamatean, hita jolma do na diroro ni jea ni hamatean. Alai Debata marhitehite haheheon ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, sian hamatean, mampu, mampu manaluhon i. Tutu situtu do, Debata pargogo na so hatudosan, na patundukkon gogo ni sibolis, na patundukkon gogo ni hamatean, na pamatehon sorop ni hamatean. Hamatean na masa tu ngolu ni jolma na porsea di Debata, ndang hamatean sisalelenglelengna be. Ndang hamatean sisalelenglelengna be. Hamu angka dongan, on ma alasanna joujou ni Minggu Kantate tu hita, umbahen diserukan tu hita laho mamuji Debata, laho mangendehon Debata di bagasan ngolunta, di bagasan dirinta, di tongatonga ni ulaonta, nang di tongatonga ni hurianta. Mangendehon, mamuji Debata, saleleng mandege tano on dope hita. Saleleng mangolu dope hita di hasiangan on. Huria ni Tuhanta, molo taida ngolu ni jolma nuaeng, adong dua macam sikap, pangalaho na sai jotjot masa muncul di parngoluon ni jolma siganup ari. Umbahen maol laho mamuji Debata, umbahen maol mandok mauliate tu Debata, umbahen maol mangendehon Debata. Di sasikap ni jolma, isara ni songon galas na marisi aek satonga. Adong ma dua martamu tu sada jabu ni keluarga. Parjabu i paradehon air putih di bagasan galas. Jala galas i marisi air putih satonga galas, manang longa galas i, ndang gok air putih di bagasan galas i. Pintor tubu do dua sikap mamereng on. Pintor tubu do dua sikap mananggapi galas na marisi air putih nangkiningan i. Sikap na parjolo i ma na mamereng galas na longa i. Na mamereng galas na longa i, na satonga i. Pintor hatop do didok di rohana, ah, siholit do parjabu on. Apala air putih do, alai pola diholit, ninna rohana di bagasan. Ingkon so huinum ang air putih on, ninna rohana ma di bagasan. Dirimpu do parjabu i hira na laho mangalap air putih ahu ro tu jabuna on, ninna rohana. Laos so diinum do antong air putih. Jala sai hohom ma, jala mohop ateatena, humasusa holan mamereng air putih na satonga galas i. Artina, disusai do dirina holan longalonga ni galas i. Simohopi do ateatena holan mangantusi air putih na satonga galas i. Na paduahon, sikap na paduahon, i ma na mandok mauliate, pintor hatop do ibana manginum air putih ni parjabu i. Jala didok mauliate tu parjabu i, gabe sombu ma uasna dibaen air putih i. Dung diinum air putih i na di galas i, pintor hatop ma muse parjabu i manambai air putih i tu galas na niinumna i. Songon i ma mulak-ulak, jala pintor rade ma gok las ni roha ni parjabu i manambai air putih i, dapotan las ni roha ma nang na manginum air putih i. Huria ni Tuhanta, songon i ma na jotjot tarida parange ni hajolmaonta. Ndang boi be hita mananda, ndang boi be hita mamuji Debata ala sai holan mamereng longalonga ni ngolu, sai holan mamereng hansit ni ngolu, sai holan mamereng penderitaan, sai holan mamereng sahitna, hansitna, pardangolanna dohot sitaononna. Sai holan i dipaidaida di ngoluna, sai lalap holan na mangida nasa hahurangan, sai mangida longalonga ni ngoluna. Ujungna golap ma rohana, golap ma pingkiranna, golap nang ngoluna, ndang diida be Debata pardenggan basa i, ndang diida be Debata na gok pasupasu tu bagasan ngoluna i. Hadebataon ni Debata, sai gumodang do dilehon asi ni rohana, denggan ni basana tu sude jolma i. Sai dilehon Debata do haluaon, las ni roha, apulapul tu sude jolma i. Di tingki marsitaonon jolma i, dipapatar Debata do asi ni rohana, Dipapatar Debata do las ni roha, dipapatar do apul-apul, di na marsahit jolma i, dilehon do dalan ni hamalumon mambahen hahipason, hahorason. Molo tauji mangarimangi ngolunta on, sai gumodang do angka pasupasu, las ni roha, apul-apul dohot hangoluan na nilehon ni Debata. Molo marsorminan hita sian on, na patut situtu ma hita mamuji pasangaphon Debata, mangendehon Debata. Asa timbul hamuliaon ni Debata di tano on marhitehitehon ngolu ni jolma i. Apalagi jolma i na tinompa ni Debata sagombar sapangalaho dohot Debata. Jala marhamuliaon ni Debata jolma i di portibi on. Hamu huria ni Tuhanta, songon ruas ni huria, songon bangso ni Debata, sada hatigoran do di hita mamuji Debata. Sada hasintongan do di hajolmaonta mamuji Debata. Jala sada hasangapon do mamuji Debata di bagasan ngolunta. Boasa pujion Debata? Boasa pujion Debata hamu angka dongan? Alusna, ala hasintongan do i di hita. Ala hasintongan do i di huria. Ala hasintongan do i di panindangion haporseaon. Ala hatigoran do i di hita nang di tongatonga ni luhutan ni huria. Antong mamoto ma hita, ndang targanti manang ndang targarar hita denggan basa ni Debata. Ndang tarbalos hita hinadenggan ni harohaon ni Debata na mangantoi hajolmaonta. Alani, mangolu ma hita somba tu Debata. Mangolu ma hita unduk serep rohanta tu jolo ni Debata. Jala dungo ma hita beribadah, dungo martangiang, dungo marsomba, huhut mamuji mangendehon Debata. Sude angka ende ni na porsea gabe sada panindangion do i tu tongatonga ni huta, tu tongatonga ni masyarakat, nang tu tongatonga ni bangsonta. Antong las ma roham mangendehon Debata, nang pe di bagasan sitaonon ho. Antong las roham mangendehon Debata, nang pe di tongatonga ni pasupasu ho. Antong las roham mangendehon Debata, nang pe di tongatonga ni angka pergumulan ho. Ai sian i do hagogoon ni Debata mardapotdapot di bagasan ngolum siganup ari. Haru alogo hamu angka dongan mamuji Tuhan i marhitehite na mangullus Ibana palambokhon pangkilalaan ni jolma. Haru pidong na martongatonga langit hamu angka dongan mamuji Debata, marsiadu patubegehon hamuliaon ni Debata marhitehite soarana na marragamragam na marsialusan. Haru angka duhutduhut dohot bungabunga hamu angka dongan na di ladangan, na di huta, na di alaman ni jabu, na di bagasan pot bunga, mamuji Debata do. Marhitehite bulungna, kesegaran ni tanaman i na marhosa mangalehon oksigen tu angka na mangolu. Lam hita jolma ma amang, lam hita huria ma, sumurung sian angka saluhutna tinompa ni Debata. Antong boto ma, jolma naung pinalua, naung marhatigoran do hita. Jolma naung pinalua, naung marhatigoran do hamu, dipaojak Debata, gabe ruas, gabe bangso, gabe bilangan ni angka na porsea. Antong martua ma ho, na sai ringgas mamuji Debata, marhite parange, haporseaon, haserepon, haunduhon, dohot pangkirimon i. Amen. Mauliate ma ale Debata disombahon nasa rohanami di joujoum na ingkon mamuji mangendehon Ho hami di bagasan ngolunami ala ni hadebataonmu. na sumurung mangantoi manjoloani parngoluon ni hajolmaonnami di sisik ni tano on. Tung marragam-ragam pe hubolus hami angka ragam ni na masa di ngolunami, sai dipapatar Ho do hagogoon ni asi dohot holong ni roham, na gabe hangoluan, haluaon, hamalumon, apul-apul di hajolmaonnami. Alani Tuhan, tarpuji marsangap ma goarmu manang tumimbul di bagasan ngolunami. Jala las ni rohanami gabe pelean, gabe tangiangnami tu adopanmu. Manang sadihari hami marsomba, martangiang, beribadah tu Ho, sai manangi ma pinggolmu di angka tangiang, elek-elek dohot hamauliateon ni rohanami. Manghamauliatehon saluhut, mamuji sude denggan basam dohot asi ni roham, na gabe las ni roha hasangaponnami. Paloas hami torus mandai pasu-pasum, mangkangoluhon denggan di basam, na gabe panindangion ni hajolmaonnami muse, di tonga ni jabu, di tonga ni huta, nang di tonga ni huria. Tumpahi hami di hamonangan ni haporseaon di bagasan Jesus Kristus, panandaonnami di hadebataonmu, na songon Debata pargogo na so hatudosan, na mangantoi mangalinggomi manarihon ngolunami. Mauliate ale Tuhannami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.